Snjegović. Jedne davne zime pao je veliki snijeg i bilo je jako, jako hladno. Svi ljudi su se sklonili na toplo u svoje kuće, samo je kraj jednog puteljka ostao mali Snjegović. Njemu je to bila prva zima i nije znao kakav ga život pod vedrim nebom čeka. Na glavi je imao šešir, oko vrata šal, kosa mu je bila slama, oči 2 oraha, nos, mrkva, a zubi, zrna kukuruza složena u 2 reda. Snjegoviću uopće nije bilo hladno. On je uživao u zimi. Jedino mu je katkad bilo malo dosadno. Onda kada bi se djeca sva promrzla od igre na snijegu, grudanja i sanjkanja, vratila u svoje tople domove. Tada bi jedva čekao da netko naiđe i skrati mu vrijeme. I tako jednoga dana puteljkom naiđe pas i priđe Snjegoviću. Snjegoviću, imaš šešir lijepi, a meni se od snijega kosa lijepi. Dragi psiću mali, vidim da ti šešir fali. Uzmi moj da ti glavu grije, tebi je potreban prije. Pas uze šešir, nabije ga na glavu i ode. Snjegović je bio sav sretan što je mogao pomoći psiću. Uskoro putem naiđe Pjetao, golog vrata, s prekrasnom kokoticom. Snjegoviću, divnim si se šalom ogrnuo, a meni se bude vrat smrznuo. Dragi Pjetliću, što nas ujutro budiš, krivo o meni sudiš. Uzmi moj divni šal od vune, neka ti oko vrata toplo bude. Pjetao uze šal i omota ga oko vrata, veselo zakukuriče i ode. A Snjegović ostane stajati na istomu mjestu bez šala, ali ipak sretan što je mogao pomoći golovratom Pjetlu. Uskoro putem naiđe stari kos, sav umoran i izgladnio. Snjegoviću, vidim imaš nešto za mene. Gladan sam, ajd pomozi, ne mogu naći nikakvo sjeme. Žutokljuni kose, kad te već krila mojim putem nose, na mom ramenu se odmori i kukuruz pozobi, jer s gladi i hladnoćom teško se bori. Sjede kos na Snjegovićevo rame i ugleda njegove zube od kukuruza i poče kljucati zub po zub i ostade mali Snjegović bez jednog zuba. Kos kad pojede i zadnje zrnce nastavi put odmoran i sit, a Snjegović, mada osta bez zuba, bio je sretan što je pomogao izgladnjelom kosu. Nakon nekog vremena putem naiđe zec i on se obrati Snjegoviću koji je bio sav sretan što je još netko naišao. Dragi Snjegoviću, ti ne razumiješ kako je hladno, a ja sam k tome biće gladno. Dođi šumski zeko u moje krilo meko, mojim nosom se ponudi, pa mi sit i sretan budi. Skoči zeko Snjegoviću u naručje i uhvati se njegova nosa. Slasno pojede oveću mrkvu, zatim sit skoči na puteljak te zadovoljno nastavi put, a Snjegović nije za nosom suzelio, već je sretan bio što je jadnog zeku nahranio. Počelo je jako puhati. Vijavica je bila toliko jaka da je Snjegović jedva mogao išta vidjeti, ali uživao je na vjetru i hladnoći. Najednom je čuo neke glasiće u svojoj blizini. Bile su to 2 vjeverice. Snjegović je opet bio sretan što je netko naišao. Hej ti, Snješko, dragi stvore, pusti nas u svoje dvore. Nježne moje vjeverice, što ćete vi sred vijavice? Sklonite se od hladnoće da ne postanete zaleđene ploče. Skoče vjeverice Snjegoviću na rame
i ugledaju njegove oči 2 oraha. Svaka brzo ugrabi po 1 orah i pojede ga u slast. A Snjegović ostade bez očiju, ali i opet sretan što je nahranio gladne vjeverice koje veselo trčaše puteljkom u šumu. Snježna vijavica se smirila. Snjegović je čuo neke zvukove koji su bili sve bliži i bliži. Srce mu je odmah zaigralo što opet netko nailazi. Dragi Snjegoviću, daj me spasi, mogu li pojesti tvoje lasi? Dragi magarče, znam da si to ti, mada više nemam oči da bih te mogao vidjeti. Jedino ti bi me to mogao pitati bez srama. Izvoli, jedi, moja kosa je slama. Magarac je slasno žvakao slamu i uskoro mali Snjegović ostaje bez kose, a magarac, zadovoljan i sit, nastavi put. A onda se najednom iza oblaka pojavi sunce i stade pržiti. Snjegoviću postade vruće, pa se poče znojiti i polako gubiti na visini i debljini. Borio se sa suncem, trpio vrućinu koliko god je mogao, ali sunce je bilo odviše jako, pa je nakon nekog vremena od njega na puteljku ostala samo lokva vode. Tad putem naiđe konj, već sav iscrpljen od vrućine i žedan. Kad ugleda lokvu vode, sagne se i utaži žeđ. Potom zadovoljno nastavi put, a od malog Snjegovića više ne ostani traga. No nije baš tako da mali Snjegović nije ostavio trag. Svatko tko živi na ovom svijetu ostavi nešto za sobom po čemu ga pamte. Evo, mali Snjegović je spasio psa i pijetla od hladnoće, nahranio kosa, zeca, vjeverice i magarca i napojio konja. I svi će ga oni zato zauvijek pamtiti po dobru.